Lleisiau'r Nant o Ddyffryn Clwyd a'r Glannau yn agor i rhaglen gyda'r darn prawf. Rhan nesa nawr, Dyro Wen I Mi gan Caryl Parry Jones. Dyro Wen I Mi gwaith Caryl Parry Jones. Dyma'r tro cyntaf I Lleisiau'r Nant gystadlu ar y gystadleuaeth hon. Fel arfer, ni'n gweld nhw yn gystadlaethau y Cardant a'r Alawerin. Ond maen nhw wedi mentro I gystadleuaeth y Corau Merched ac yn cloi rhaglen nhw gwaith Eric Jones, Gwyn ap Nudd.
lleisiau nant o ddyffryn Clwyd ar glannau o dan arweinyddiaeth Lea Owen yn cloi cystadleuaeth y Cwrw Merched prynhawn yma. Yn cystadlu ar y cystadleuaeth hon am y tro cyntaf wedi llwyddo yn y cystadleuaeth? O, do'n bendant wedyn ni. Do, wel, dyma'r cwr mwyaf ni wedi clywed yn dyfe, yn y gystadleuaeth. Ac yn sicr, ond wedi cael tro arbennig o dda arni. O'r foment ddechreuon o ganol, chi'n gwybod, o'ch chi'n gweld y disgyblaeth lwyr a'r aeddfedrwydd yn dod trwyddo yn y perfformiad a'r dehongliad? A sain cyfoethog cynnes iawn. A dwi'n siŵr bod eu profiad nhw gan eu cefdant wedi helpu yn ywedig y cyd symud sydd yn holl bwysig yn cefdant. Ond oedd hwnna, maen nhw wedi trosglwyddo fe'n berffaith i'w canu arddull, canu corawl.